Nthawi ino langa dzina nditawanga sabwera kulandirani ku program ya time exclusive pano pa Times. Ndene kuti I'm sitting in for the usual host of the program, Brian Banda, who is feeling a little bit under the weather. Amatipatsira program imeneyi ndi Rainbow Paint. Ndikufuna ndikuonetsereni mlendo wanga mu program yathu ya lero. Mlendo wanga mu program yathu ya lero ndi mkulu wa bungwe lija la Makra, Director General wa Makra, Daud Suleiman. Suleiman, tikulandireni program imeneyi. Zikongwambe. Sabata imeneyi tingoti kuyambira kumapeto kwa sabata yatha kwa nkhani masamba mchezo komanso malo ena osiyana-siyana anthu nkumakambirana nkhani yokhudzana chimashino nekuti system imene afuna abweretse ndithu kumakra kuti trend analysis platform. Cholinga chake akuti akufuna adziona nkhani izi ena amatha mauzana zabodza olopena zosakhala zachilungamo kumene ndiye tikumva kuti pakuli ndrama za nkhani zimene bungwe la Makra lifuna kugwisa chiro. Lero taitana Suleiman ndi cholinga choti atitambasulire bwino lomwe kuti kodi nkoyenera kuti dziko la Malawi likhale ndi mashina amenewa pakadali pano, komanso kuti kodi mashini ngati amenewa apindulire bwanji dziko la Malawi. Enanso akunena kuti mpaka $dollars okwana mamiliyoni $dollars amene mchichewa chathu ndalama zathu zakuno ku Malawi ndi billions amakwacha. Nkoyenera kuti dziko la Malawi pamene likumana ndi mavuto osiyana-siyana likhale ndi mashini ngati amenewa. Ndi Suleiman akhale ndithu akuyankha mafunso amenewa komanso tu ena. Mwina ndipemphe kwa Suleiman kuti chifukwa cha chidwi chimene nkhani imene yabweretsa nkofunika kwambiri kuyankha ndithu moopa Yehova. Tiyambeni kuti platform imeneyi tikunena kuti trend monitoring system, trend monitoring platform. Kweni kwa munthu kwamba break it down for us. Tikukamba za chani kweni? Zimezi tikukamba za program ya pa computer imene imapita masamba mchezo pa chizungu timati social media platforms. Nde imakaona nkhani zimene zikusindikitsidwa pa masamba amenewo ndi kumaziona kuti kodi nkhani zimenezi ndi zona kapena si zona. Nkhani zimene program imene itaone kuti nkhani iyi khanga kuti siona, program ija idzikopera nkhani imeneja ndikutionetsa ife kuti pali nkhani imene ikukambidwa, yakambidwa ndi anthu okwana ambiri chonchi, yakambidwa malo awa, ndipo nkhani ichona chake ndi ichi. Ndino idzitengera zinthu zimene zija kutibweretsera pa malo amodzi ndi cholinga chakuti ifeno tikazionano zinthu zija tidzitha kuona kuti kodi nkhani zopanda chilungamo kapena nkhani zabodza pa chizungu kuti fake news zikumayenda bwanji Malawi muno, zikumachokera pati, zikupita pati, ndipo kakulidwe kake kakumakhala kotani. Ndi cholinga chakuti ifeyo notsopano mwalamulo tili ndi mphamvu zoti titeteze Amalawi. Tateteze Amalawi pamene akulowa mu masamba mchezo, tateteze Amalawi pamene akugwiritsa ntchito zida za makono za internet, tateteze Amalawi pamene akugwiritsa ntchito mafoni am'manja. Pakanali pano munthu akangudzuka, anthu ambiri amene ali ndi foni yam'manja, choyambirira kupanga asanagwire nswachi amagwira ka foni yawo, kupita ku masamba mchezo kuona kuti palembedwa zotani. Ndife tikufuna kuti anthu amene achawo akamati akupita pa masamba mchezo pa internet pa ma platform osiyana-siyana akatsekula nkumawerenga zinthu zija adziwerenga nkhani zokhazokhazo zimene zili zolondola zabwino, ndi cholinga chakuti akamapanga chiganizo kuti ine tsiku langa ndikuliyamba motere lizikhala kuti tsiku lija likupangidwa po chiganizo ndi zinthu zimene aona zabwino zimene zingathandize kuti pa iwo apange ziganizo zabwino zotukula moyo wawo komanso zotukula dziko lero. Kubwera kwa democracy ku Malawi kuno kudabweretsa ufulu oti Amalawi azitha kumayankhula olonkumalemba mwina zimene akufuna. Are you trying to guard Malawians as Makra? Ife chimene tikupanga sikuti tikualetsa kuti musamalembe. Ife chimene tikunena chakuti zimene mutalembezo ife tidziziwakha nkuziona nkuzika pa sefa nkuziona kodi izi ndizona kapena sizabodza. Mukalemba zabodza anthu ena azitenga akugawananso zabodza zija, ife tiziziona kuti zikuyenda bwanji. Tikatero ife tidzibwerano ndi ma program ndi ma campaign ndi ndondomeko zina ndi zina kuti kodi Amalawi taphunzitse motani kuti akachiona chinthu pa masamba mchezo azitha kudziwa kuti ichi nchabodza, ichi si chabwino. Chifukwa popanda kuwaphunzitsa Amalawi ndoti chidzikhala kuti chilichonse chimene chabwera tidzichitenga kuti ichi ndiye choona,
chifukwa kuti palibepo mulingo umene wakhazikitsidwa. Ndipo pakuyenera kukhala munthu wina wake kapena bungwe lina limene likuyenera kuti liyambe kuyendetsa za mulingo umenewo. Kodi tikamati nkhani yabodza imaoneka bwanji, imayenda bwanji, tingayimitse bwanji, kodi kuyipa kwa nkhani zabodza m'masamba amchezo ndi chani? Ndeno malamulo mu Communications Act ya 2016 komanso Electronic Transaction and Cyber Security Act ya 2016 komanso Data Protection Act ya 2024 mphamvu zimenezozo zapatsidwa kwa bungwe la MACRA. Ndiye chifukwa chimene tikupanga panopo nchongopeza chida choti chitithandizire kuti zinthu zimene zikukambidwa mu malamulo atatu amene ndatchula kodi ntchito imene titha kuyigwira bwanji. Sitingathe kumayenda bwapasi kumalondola kuti apa pali chani masiku ano sizingatheke. Kwa tikunena kuti pali mashini, pali makina amene atha kutipangira ntchito imene. Ndife tifuna kuti apese makina amenewo kuti atithandizire ntchito imene. Chimene chatsitsa dzayi kwenikweni kuti mpaka na MACRA iganize zokuti tiyike mashina amenewo platform imene mpaka dali pano nchani? Nkhani za digitalization, nkhani zoti anthu akugwiritsa ntchito masamba amchezo, akugwiritsa ntchito makompyuta, akugwiritsa ntchito internet mpaka nali pano zayamba kukolera moto. Mu zaka ziwiri zapitazi anthu amene akugwiritsa ntchito internet m'Malawi muno tachoka pa 18% tafika pa 36.9%. Ndiye mutha kuona kuti tapanga double anthu amene akugwiritsa ntchito internet. Komanso mukaona kuti 36.9% si Amalawi wonse, ndiye kuti kuli 60% ya Amalawi amene akubwera kuti adzalowe nawo mu za digital zimenezi. Amalawi amene aja ngati sitakonzekera bwinobwino kuti tiyike ndondomeko zoti ziateteze adzayamba kulowa mkungupeza kuti muli moto m'malo muti athawamo. Sitikufuna kuti anthu athawemo, sitikufuna kuti anthu akamata kubwera kuti akudzayamba kugwiritsa ntchito njira zamakono za internet adziopa. Pakadali pano tili ndi vuto lalikulu la ndalama zimene zimakhala kuma mobile wallet kumpamba ndi ku Airtel Money. Anthu ambiri pakadali apa akhala akumaberedwa ndalama zimene zimapangitsa zimene ziyanza kuti mwamuti munthu ayike ndalama yake ku banki kapena kuti akayike kumpamba kapena ku Airtel Money adzisunga m'manja mwake. Akamasunga ndalama zija kwambiri anthu m'manja mwawo ndikuti ntchito zopititsa pansi zozamitsa digitalization zizichedwa. Chifukwa mu digitalization umenera kuti munthu zitha kugula ndi kugula chinthu kugwiritsa ntchito foni yako. Ngati ndalama zako zisali mu foni, iweyo sungapange zogula ndi kugulitsa zinthu pa foni pako. Tikamati Malawi akhale otukuka timakamba kuti Malawi ameneyo adzafika ku digitalization point. Ndikuti 60% ya Malawi ija ibwere. Ndimuona kuti nchifukwa chake chaka chatha chomwechi 2024 takhazikitsa lamulo la nyuwani Data Protection Act. Kusonyeza kuti kodi data ya ineyo ngati Daud Suleiman imene yapita ku google.com, imene yapita ku facebook.com, kapena imene asanped atenga data yanga angapange nayo chani? Angayigulitse kwa ndani? Angayigayire ndani? Ndi data yochuluka bwanji imene asanped ali nayo ya ine. Ndipo ineyo ndikutha kuiona kuti kodi data ije kuyenda bwanji. Ikadzasowa data ije asanped akuyenera ndi photocopy chifukwa masiku ano za digitalization zalowaso ndi kuopsa kwake. Ndiye ife nchifukwa tunena kuti lamulo labwera 2024, lamulo labwera mu 2024 momwemonso mu budget yathu tinayika kuti tipeze zida zakuti lamulo ilili tiyambe kuligwiritsa ntchito. Zida zoyamba anthu ndiye tinayamba kulemba anthu ntchito oti azikagwira ntchito ku data protection kuja. Sabata ziwiri zapitazi talemba ntchito wamkulu wa Data Protection Authority ku MACRA. Sabata ziwiri zapitazi ndimono kuti mu period yomwe iso 24-25 mu budget mwathu tinayika monso kuti tigula zida, tigula malaptop, tigula magalimoto, tigulaso imene trend analysis platform. Ndi zimene tikupanga papa ndi zinthu zimene zili kale mu budget ndi mu plan. Zinthu zonsezi zikukamba zinthu zofanana kuti tizamitse ntchito za digitalization. Koma tigwire ntchito imene malingana ndi mmene malamulo atiuzira. Ndiye palibepo chinthu china chake chimene chachitika mwadzidzidzi kuti tangodzambatuka basi kuti tiye tigule ichi, tiye tipange ichi. Ayi. Tikutsatira program yathu, tikutsatira zimene zikuchitika pakati pathu. Mmene ndakufotokozera lamulo la nyuwani chaka chatha lapangika mpaka nali pano tikupanga zinthu zoti malamulo amene aja ayambe kugwira ntchito. Ndiye palibepo chinthu cha nyuwani chimene chapangika kupatula kuti
tikugwira ntchito yathu malinga ndi mmene malamulo akutiuzira. Trend analysis platform chimene muchibweretsa mu chaka cha chisankho, pali mgwirizano uliwonse pakati pa zimene mukufuna kuchita kumakhala ndi nkhani za chisankho? Tisankhona chisankho chokha koma tiye tionenso zinthu zina ndi zina. Ndi nthawi ya njala ino, ndi nthawi yokusowa mafuta, ndi nthawi yoti anthu ngozi zogwa mwadzidzidzi zikuchitika, komanso kuli chisankho. Zinthu zonsezi zikutanthauzira kuti Amalawi ali nawo ufulu olankhula ofotokoza kuti chikuchitika ndi chani. Akamalankhula ndi kufotokoza moja, ife chimene tikufuna nchakuti tionetsetse kuti nkhani zobodza ndi nkhani zolakwika zikamamanga nthenje pakati pa Amalawi aja, ife tizitha kuziona kuti nkhani zija ndizo zikuyenda chonchi zikupitako, ndikubweretsa mapulogalamu oti tiathandizire Amalawi aja kuti tiateteze. Ndiye palibepo chifukwa chakuti kuli chisankho kapena mvula yachedwa kapena abusa akuti tachitikezi ndete tigule mashina. Ife kumakra sitigwira ntchito chifukwa chakuti pali china chake chimene chachitika. Malamulo anakhazikitsidwa ndi cholinga choti titeteze Malawi wina aliyense, ndipo sitimasankha kuti tigwire ntchito yathu yokha mu nthawi ya chisankho kapena mu nthawi ya ngozi yogwa mwadzidzidzi kapena mu nthawi imene mvula yagwa kwambiri. Ifeyo tikungogwira ntchito nthawi ina iliyonse malingana ndi mmene malamulo akutiuzira. Amalawi ambiri aonetsa ndithu nkhawa zawo pa atangomva kuti pakubwera ndithu platform imeneyi. Winanso wachikulire ku nyumba ya malamulo, mtsogoleri wa zipani zotsutsa nayenso athirirapo ndemanga pa nkhani imeneyi kuonetsa ndithu kusakhutira kukhumudwa kwa makamaka ndi nkhani yogula mashina amenewo. Inu kumakhala mwazimva zimenezi? Ife tazimva. Tili ndi mbali yathu yoti titofotokozerera. Choyambira chakuti zambiri zimene zakambidwazo sizinabwere officially kwa ife, zili mmasamba mchezo. Ndiye tikuona kuti ichi ndi chitsanzo chabwino cha misinformation ndi fake news timakamba ichi. Chifukwa nkhani zambiri zimene akufotokoza mmakalatawo muona kuti tikatenga zimene timazitcha kuti request for proposal RFP document imene ikufotokozera kuti kodi makina wadzapanga chani ndipo sangapange chani, muona kuti zinthu ziwiri zija zikukhala mosiyana kwambiri. Ndiye ife tikuzitenga izizi ngati mwayi chifukwa chakuti pamene tafika apa sikoyamba kuti bungwe la makra lipakidwe matope ndi kunena kuti ikubweretsa spy machine kapena ifune dzisuzumira. Paja liponso nkhani ya spy machine chaka cha 2010 kuyambira chaka cha 2010 mpaka na 2022 takhala tili ku court kulimbana ndi maoperators kuti atilole kuti tiyike revenue monitoring system. Monitoring ucha ali pamene paja. Iyeso amene tikubweretsa panopoyi ndi trend analysis monitoring system. So muona kuti spy machine wa 2010 uchi anangopakidwa matope pamene sikuti amapanga zimenezo. Cholinga cha revenue assurance manager ndiyoti Airtel lero yapanga ndalama zingati. Pa ndalama zimene yapanga Airtel ifeyo ngati kumakra pali ndalama yathu. Ndeti mene kuti tatumizire pa chizungu amati invoice. Kupanda ifeyo kudziwa kuti Airtel yapanga 20 kwacha sitingatumizire invoice. Tidikirira kuti waja abwere atiuze kuti lero ndapanga 10 kwacha. Tilibe mwayi wotha kuona kuti ndizona kapena ndizabodza. Pamene system yabwera paka nali pano timatha kudziwa kuti kodi Airtel kwakawale lerolo kwagulitsidwa mayunits abwanji, anthu agulitsa ntchito mayunits okwana bwanji, madata bundle abwanji, ndalama zathu ngati makra ndi zakuti. So revenue assurance kugwira ntchito ku telecommunication, ku broadcasting kumene ifeso timayang'anira kumene kuli ma wireless amawo komanso ma wireless akanema, tilinso ndi broadcasting monitoring system imene tikuunika chilichonse chimene mmanena pa times pa wireless ndi pa TV pano ife timaona, ife timazisunga zimene. Cholinga chake chakuti munthu akabwera kudzadandaula kuti pa times anena chakuti ife tisabwereso ku times zakufunsa kuti akuti munanena izi. Ife tingopita pa system pathu paja rewind nkuona kuti apa a times aonjeza. Tingokatenga kamene kachobwera kwanu kuti palitu nkhani ndengati mwana kuitsa basi ife mafaini situumira ya kumakra tiponya ka fine. Mukapanda kupereka ka fine tidzabwereka nawo chiphaso chathu chimene timati revocation of license. So cholinga chake zonse zimuona kuti nchoti mbali nayo titeteza Amalawi. Section 151 ya Communications Act imakamba za consumer protection. Simungateteza Amalawi ngati inuyo musakumvetsetsa zimene zikuchitika kuti zikwaopseza Amalawi.
ndi chifukwa chake ma system onsewa a monitoring ngati regulator tikuyenera kukhala nazo. Tipange monitor zimene akupanga Airtel ndi TNM, tipange monitor zimene inu at times mukupanga, tipangenso monitor zimene makuli ya company akupanga. Munthu akakapereka parcel kuti ndifuna parcel ipite ku Blantyre, azitha kuiona parcel ija kuti yafika panchewu, yafika paguli ku Blantyre, sinafika ku Blantyre. Kopanda ma system zinthu zimene sizingatheke. Ndi ife ntchito yathu ndikungowunikira osati kulowa mpaka nokapanga zauka zitape mkati mwa magadget kapena mafoni anthu. Technology imene tilibe, mphamvu zimene zomwe malamulo tilibe, ndi palibepo choopsa imene ndafotokozera moja kuyambira chaka cha 2010 kufika 2022 takhala ku makhoti kulimbana nkhani ya spy machine ya Sims. Iyinso nkhani yabwera apa iso ndi chimodzimodzi zimene zijazo zinachitika zija. Koma ubwino apano ndakuti yatsekulano bwalo loti Amalawi afuse mafuso, Amalawi aunike ntchito ya makra titsekule zitseko ndi zipata zonse kuti Malawi nali yese chimene akufusa ife tibwere pambalambanda ndikufotokoza ndikuunikira. Njolinga chakuti tikamapita utsogoloko aliyese adzipita mofanana. Koma nkhani yaikulu ndi yakuti timvetsetse kuti malamulo akuti chani. Kodi zimene makra ikuchitazi zili malamulo? Kodi kulengeza kumene makra yalengeza kuti tufuna apatse osati tapereka contract ya tikufuna tipereke contract kwa munthu. Chimenecho ndi chidziwitso. Amalawi achitenge chimene chija aunike aone kuti pali vuto ili abwere alembe bwinobwino. I think zambiri za contract imeneyo tikambirana. Komano ena nkumafunsa kuti makra ikufuna kuti mwina Amalawi tidzimangidwa tikalemba chinthu kumacheza tucheza ndi nzathu tikulemba macheza ndi anzathu tikudziwitsana ndi anzathu tidzimangidwa. Palibepo lamulo limene litho kumangani. Ife chimene tikunena chakuti mungamalemba nkhani zabodza, ife tidzingozitenga nkhani zabodzazo nkutembenuka kuseri kuno kufotokoza kuti pali nkhani yabodza imene kukambidwa chilungamo chake ndichi. Ndipo kuti mudziwe kuti nkhani iyi yabodza muone izi. Ndi ntchito yathu imene consumer protection, kuteteza Amalawi pamene akupita kumene kumasamba mchezo, pamene akupita pa internet. Ndicho linga chakuti nkhani zokhazo zabwino ndi zimene azidziona. Kumbukirani mu chaka cha 1993 pali dziko lina mu Africa muno anthu anaphana chifukwa cha zimene amalengeza pa wireless. Masiku ano anthu anayamba kupita kumasamba mchezo ndi kuma internet. Ngati tisali okonzekera bwinobwino titha kuyambitsanso nkhondo ndi mpungwepungwe pakati pathu. Ngati anthu akungolemba zinthu zosakhala bwino andaliyese nkupeza kuti chinthu chichi wachiwa khadi kuti ndizona. Ndi chifukwa chake tikunena kuti pa ground papasintha. Sitingamadalireso kuti titeteze kwambiri kuma wireless, tiyambeso kuyang'ana ukuku pa chizungu akuti new media. Now new media imeneyi singangobwera opanda kuti pakhale zina zake zoti tione kuti tiyike malamulo ati ateteze Amalawi, tipange program project, tipange strategy. Mupanga bwanji strategy pamene musakudziwa kuti zinthu zikuyenda bwa. Ndi Suleiman zolembedwa zapa masamba mchezo zimakhala pa mbalambanda. Munthu amati akalemba ngati ine ndalemba ndithu pa page yanga ndikuti ndazika pa mbalambanda. Pakufunika so penepo platform yoti mpana muzikira kuunikira zimenezi. Mesa zimene ndalembazo zilipo. Aliyese atha kulemba zimene akufuna ndi maganizo ake. Koma ife tikunena kuti ngati niwe mwalemba zinthu zolakwika, zinthu zabodza, ndi ufulu wanu. Mutha kulemba chilichonse chimene mukufuna. Koma zimene mukulemba zija mukulengeza ku gulu. Andi makra so itha kumaona. Makra imaona kumene. Pakufunika platform yokuti mpaka nationongere ndalama zina zake zokagula china chake platform kuti zipanga moja zimene. Chifukwa Malawi muno alipo anthu okwanira pakati pa 600,000 ndi 700,000 amene akugwiritsa ntchito masamba mchezo. Anthu amene ali mu gulu la 30% linanena liti. Kuli gulu lina kuti chaka chino ndi chaka chamawa lilowaso umu. Ngati sitikhala ndi ndondomeko yokhazikika bwinobwino yakuti tidzitha kuunikira mmene zinthu zikuyendera, ndikuti ifeyo zimene zikuchitika zija zizingochitika zithamanga zitisiya ife kumbuyo. Ife ngati regulator ntchito yathu ndiyoti tionetsetse kuti chitukuko chikamachitika makina a computer masamba mchezo chikhale chitukuko chokomera Malawi, chitukuko chomanga Malawi. Sitikunena kuti musalembe, lembani.
koma ife tilibe anthu ambiri oti tingamakhale kwacha basi kudina masamba mchezo ndoti pafunikanso anthu mina 700,000 ena otazipanga money so ife tinoti okay tigula machine awo tikayika machine adzitiwerengera zina zizonse zimene tikufunazo nkutipatsa report akatipatsa report ife titenga report ichi nkukapangano ma strategy ndi ma plan ndi chimene tikupanga ife. I think you need to break it down for us mwina Malawi kuti amvetsetse bwino lomwe popereka zitsanzo. Ine ndalemba pa Facebook panga kaya nkhaniyo ndiona kaya wenaona kuti mina njabodza kuchokerano pamenepo makala idziyenda bwanji makamaka kugwiritsa ntchito machina amenewa kuti mpaka nkhaniyo ikafike komalizira. Ife chimene chizichitika nchakuti machina athu tiauza kuti kumalawi kuno zinthu zimayenda motere, kumalawi kuno kuli anthu awa, kumalawi kuno kuli zigawo izi, kumalawi kuno kuli zilankhulo izi, kumalawi kuno chikuchitika ndichi. Machina adzikawerenganso zimene zikulembedwa ma newspaper amene ali kukhazikika. Akawerenga zonse zija machina mkati mwake mwa machiniwo muli zija kumati artificial intelligence. Machina aja aphunzira bwinobwino amvetsetsa kuti kumalawi kuno zinthu zikumayenda motere. Munthu akalemba chinthu tipereke chitsanzo kuti nyanja ya Malawi yaphwera. Ndikupeza kuti anthu mazana ambadi kukamba nyanja yaphwera kazi ukhala bwanji. Anthu ena amene ali ndi ma business ku nyanja akha kuti nkhani chayona amba mtima kututumuka. Ali ndi azibale awo amene amakhala mbali mwa nyanja akudalira nyanja ija akha kuti iwo ajaso zamba kuwakhudza. Tisanafike kumeko kuti anthu ayambe mipingo yoti athamange akaonedi kuti nyanja chete tiyimitse nkhani imeneyi kuti yaye nkhani isiyona nyanja ya Malawi sinaphwere madzi mulingo wake muleki Malawi ali motere. Zonsezo kuti tipange tikuyenera kuti tiyimvetsetse ndipo tione kuti kodi nkhanizo zabodzazo zikumayenda bwanji. Ndi popanda ife kudziwa kuti nkhanizi zikuyenda bwanji zochokera kuzipita kuti sitikhala ndi ndondomeko yokhazikika ngati abungwe la makra kuti titeteze Amalawi amene akubwera pa masamba mchezo amene akubwera pa makina internet kudzawerenga zinthu kuti tiapatse ndondomeko bwinobwino kuti chilungamo chili pati. Chifukwa chake ndi chimenechi. Komanso kumbukirani kuti pali ana ang'ono amene masiku ano mukangofika ku nyumba mmatenga foni kuwapatsira anaja. Ana ang'ono aja akuyamba kumawerenga kumaona zinthu pa internet ali ang'ono. Ngati titapitirize nkhalidwe ongololera kuti china chilichonse chidzitha kulembedwa kaya ndi zabodza kanza chani chifukwa pali ufulu chifukwa lesatha kupanga ndi device yake, ana athu aja tikudzala zipatso zolakwika, tikudzala mbewu yolakwika mwa ana athu aja ali ang'ono. Ana amene aja akamakula azizitengera zinthu zolakwika zimene awerenga pa masamba mchezo pa ngati chilungamo. Tidzapezeka kuti mu zaka 10-15 zobwerazi tili ndi kamtundu ka anthu kosamvetsetseka bwinobwino zimene zikuchitika chifukwa kuti iwo aja zimene aona ndi zimene zinali pati pa foni paja. Ngati zili zolakwika zinthu zi tikanakhala kuti tazichepetsa taziyimitsa komanso pali zinthu zabwino zimene titha kumaonetsa anayo. Koma ngati sitidziwa kuti kodi chabwino chimakhala bwanji choyipa chimakhala bwanji pa masamba mchezo pa internet ndipo vuta kuti tathandize ana athu amene akugwiritsa ntchito zida zimenezi pakanali pano. De enanso kumafunsa kuti munthu mwampeza kuti amafalitsa nkhani zabodza misinformation or disinformation kumene pazikhala ma consequences. Panopo palibepo lamulo limene likukhudzana ndi zimenezo. Komano pali lamulo limene likubwera kutsogoloko limene likutchedwa kuti Cyber Crimes Bill. Mu Cyber Crimes Bill mwafotokozeredwa milandu 38 imene kukhudzana ndi kagwiritsidwe ntchito ka foni, kagwiritsidwe ntchito ka internet, kagwiritsidwe ntchito ka computer kamene utha kuphwanya nako malamulo. Zimenezo zikadzafika pa nthawi yake ndi pamene tidzaone kuti akuti ukapanga chakuti mlandu wake ndi wakuti. So zimenezi pakanayi pano zili ku Ministry of Justice, zikachokera Ministry of Justice zipita ku Parliament. Parliament akaziunike akakavomereza tidzathana kudzoti okay kumalawi kuli Cyber Crimes Act, malamulo amene akufotokozera kuti usapange ichi ndi computer yako, usapange ichi ndi phone yako, usapange ichi ndi masamba a internet amchezo. Zimenezitu kumayiko enanso osambira kunjawo zilipo kale. Ndipo muona kuti anthu ambiri amene amapanga zinthu zoti akulemba zabodza kapena za mijedo kapena zonyoza amene ali kumayiko akunja
mono rama zilemba zinthu zija nchichewa kapena amadzalakwitsira dati mayina aja chifukwa kudziwa kumaiko koko kuli malamulo oti ngakhale iwo ali pa masamba mchezo sangaite kulemberatu kuti Daudi Suleiman chakuti straight chifukwa maiko akunjawo atukuka za data protection za privacy protection alinazo chidwi kwambiri kuti sungangolemba zinthu mwina muli monse mmene kufunira ndi ifenso ngati dziko la sitingamangokhala kuti basi tingokhala opanda malamulo tingokhala opanda ndondomeko yoti zinthu zizidzenda bwanji sizimayenda choncho tikubwera kumene kuza digitals tikuyambaso maziko atsopano otetezera Malawi otetezera tsogolo la Malawi. In case you're just joining us, this is Times Exclusive right here on Times TV, and my guest today is MACRA Director General Daud Suleiman. We'll be back shortly. I think K-Pitch looks amazing on the door. The electric blue cuts it for me. Come on, look at the tango, candy pink, then orange, okay, sweet lime. Do you like what you see? You can dream it and live it. Download your Rainbow app today and begin the magic of transforming your home into a fabulous space. Rainbow Paints. Peace of mind. Part of the deal. Amene mungolipeza kumene programu iyi ndi Times Exclusive pompano pa Times ndipo mlendo wanga programu imeneyi ndi mkulu wa bungwe la MACRA Daud Suleiman. Tikuunikira nkhani yokhudzana ndi misinformation and disinformation platform imene MACRA akufuna ndithu akhazikitse. Ndalama za nkhani madollars akutchulidwa okuti aperekedwe ndithu ku kampani ya ku Ghana. Ndi mkulu wa kampani imeneyi makamaka mkulu wa bungwe limeneli la MACRA akutiunikira bwino lomwe zina zomwe zili zoona komanso zimene zisali zoona. Cholinga yake tifuna kuti pene tupita chitsogolo ngati pali mafunso tifunsiranetu pompano kuti tonse tizisawendera limodzi popita chitsogolo. Suleiman, nkhani yokhudzana ndi contract ndi kampani ya Hashcom ya ku Ghana pakutchulidwa ndithu mamiliyoni ankhani ngati mabiliyoni Malawi kwacha mwina atafotokozati kwenikweni chilungamo chake chili pati. Ndizona contract yonse tinaipereke pakadali pano tili mkati mwa ndime kuti tikafike poti tipereke contract tili chapakati nde chifake tapereka intention to award kuti tikufuti ndi chikhumbo yoti tiapatse contract makosanawo. Value ya contract yo ikhala 1.5 million US dollars nde pakadali pano ndi pamene pa stage imene nchichewa ndi kuti mabiliyoni ndithu mwina 3 billion ndiye ndrama zimene zifuna ziperekedwe ku kampani imene ya ku Ghana. Ndi ndrama zimene tifuna kuti tigulire makina amene atithandizire ntchito kudzera kwa anthu amene akugulitsa makinawo amene ofesi yawo ili ku Ghana. Mwazitenga kuti ndalama MACRA? MACRA ndi kampani yoti imapanga ndrama zambiri. MACRA pachaka imagulitsa ndrama zokwana 60 billion Malawi kwacha. MACRA tikamayamba chaka chicha timapanga zimene zimatchedwa kuti budget ndi maplan. Mu budget mwathu muja mumakhala zinthu ziwiri. Kodi mu chaka chino tiononga ndrama bwanji? Tikati kuononga ndrama ndotanthauza tilipira masalary, tigula mati, tigula fuel, tilipira airtime, tilipira rent ya office yathu. Komanso tigula zida zanji zimene zitithandizire pamene titagwire ntchito mbali imodzi. Ndikumakhala kumene kototo kuti akwana ndrama zingati. Mbali naye tili ndi njiraso zimene kodi tipanga ndrama bwanji zichokera kuti ndramazo zikhala zambiri bwanji ndipo pakutha pachaka tidzapanga ndrama zambiri bwanji. Ndrama zimene titaononge ndrama titapange timazibweretsa pamodzi nkuona kuti kodi pamusipa tapanga chani, pali ndrama zimene zitatsalire kapena pali ndrama zimene palibe. Ngati pali ndrama zotsalira ndoti tili ndi profit ife ngati MACRA, koma pakuti palibe ndrama zatsalira ndoti tapanga loss. Sono ife ngati bungwe la MACRA mu chaka ichichi tikaphatikiza zimene titaononge zimene titabweretsa tikutsalira ndi chithumba chokwana 13.5 billion Malawi kwacha imene ili profit imene timapanga ndi timakabweza
kwa mwini wake wa kampani amene ali secretary to treasury amene amayang'anira budget ya Malawi amene ali ndi chithumba chimene chimagula fuel chimalipira masala ya aphunzitsi chimene chimagula mankhwala zina zizo samapanga ndi secretary to treasury mmodzi mwa amene amakakhuthulira ndalama chithumba mwake ndi Macra nde ifeyo malamulo akutiuza kuti tiyang'anire mu sector ya communication koma poyang'anira mu sector ya communication tidziwononga ndalama tidzipanga ndalama tikapanga zimenezi pali ndalama zotsalira ndalama zotsalira zisizathu sitingapatsane mabonasi kapena kuti tigulire timakazibweza kwa mwini wake wa kampani chaka chamawa tiyambiraso nde mukakamba za bungwe la Macra pachaka annual turnover yathu ndi 60 billion Malawi kwacha chaka chino dividend imene tikulipira profit imene tapanga ndi 13.5 billion Malawi kwacha muzaka zitatu zapitazo timapanga profit ya 5 billion so kuchokera muzaka zitatu zapitazo fika pano mwina tapanga times 3 tapanga multiply times 3 profit imene tikupanga izitu sizingangotheka mwazokha popanda kuti munapanga ma investment ena ndi ena popanda kuti mwalemba ntchito anthu odziwa ntchito yawo popanda kuti kagwidwe kanu ka ntchito ndi anthu amene akuyenera kupatsani ndalama kapita pamwamba ndemutha kuona kuti chifukwa kuti tinapanga ma investment angapo panopo ndi izi zino zimene tikukololasi muona kuti izizi revenue assurance system timayika mpaija imene ikatchedwa kuti spy machine ija paka nali pano ikutipula 24 hours a day kuona kuti Airtel, TNM, MTL, Access apanga ndalama zingati, Globe Internet, Inc mwapanga ndalama zingati, ife nkumalembera ma invoice awo kumapanga izo ndimuona kuti zimene zasintha pakati pa zaka zitatu zapitazo ndi pano ndi ma investment ake zinthu zimene tabweretsa result yake onani profit imene tikupanga kuchoka pa 5 billion pano tafika pa 13.5 billion chaka chamawa tikuona ngati tifika 20 billion profit. Mkulakwa kunena kuti chifukwa choti zinthu zayamba kuyenda bwino ma profit akuzunguzana ino ku Macra mufuna noyambe kuseweretsa ndalama ife situseweretsa ndalama chimene tikupanga apa ndikugula zida zimene zitithandizire kuti ntchito yathu ipite patsogolo. Ntchito yathu ipita patsogolo ndi kuti Amalawi akutetezedwa akamagwira ntchito masamba mchezo akamagwiritsa foni ya mmanja akatumiza passport yawo akamvera wireless akakonera kanema atetezedwa Amalawi. Chachiwiri aliyense amene akubwera kumalawi kuno kuti afuna adzagwire ntchito mu sector yathu apeze malamulo komanso apeze background mpokuti mpowavomereza kuti atha kupanga zinthu zimenezo. Chachitatu tionetsetse kuti chitukuko cha internet chitukuko cha digital chikufalikira kwa wina aliyense mmalawi kaya ali kumidzi kaya ali ku town kuno ndizo sezi kuti zitheke tikuyena kukhala ndi zida zipangizo tikuyena kukhala ndi anthu tikuyena kukhala ndi magalimoto tikuyena kukhala ndi nyumba tikuyena kupanga lendi njifaya chetu pa ulendo uno chaka chino cha 2025 tikutsekula maofesi ku Mangochi tinagula kumeko nyumba ya mafloor atatu ikhala Macra office tinatsekula office ku Mzuzu tatsekula regional office kuno ku Lilongwe tatsekula regional office ku Blantyre tukamanga head office ku Mvera zonsezi kusonyeza kuti bungweli likuyenda bwino bungweli likutukuka bungweli likufikirana wina aliyense ndese tingamafikire anthu Amalawi mu njira imodzi njira ina yosamafikire chifukwa kuti zonsezi zikuyendera bwino limodzi zipatso zake ndikuti yang'anani mabalansi athu tikuyendetsa bwino bungwe tikupanga ndalama zokwanira ndi mpaka na ndalama za nkhaninkhani tikayipatsa kampani yaukali zikanatha kutheka kuti amene awina contract anali aku Malawi akanakhala kuti aku Malawiyo analembera kuyambira pa 13 September 2024 tinayika mu newspaper ya Times ndi newspaper ya Nation kuti tikufuna kugula chipangizo ichi tinakayika pa website ya PPDA Macra ikufuna kugula chipangizo ichi tinayikaso pa ma website akunja amene amatchedwa kuti tenders portal Macra ku Malawi ikufuna kugula izi ndipo kagwidwe ntchito kake ndi yaka imene imatchedwa international competitive bidding pambalambanda wina aliyense anazoona makampani a Malawi muno imodzi yokha ndimene nabwera kudzagula bid document makampani awiri akunja imodzi ya ku Ghana imodzi ya ku America ndamene anabwera kudzagula bid document ndimutha kuona kuti sitinangonyamuka nditi zikwa matatu basi kupita kumwe kuti inu tabwerani mudzapangeza ayo tinalengeza ande anthu anabwera kudzagula
anthu anayankha. Sitingakakamize makampani aku Malawi kuti bwerani mudzapange zinthu izi ngati iwo eni akewo akuopera patali kuti sitipanga. Ndi chilichonse chachitika pambalambanda, chilichonse chikuchitika motsata lamulo ndi mulingo umene Public Procurement and Disposal Act imanena. Ndi ndondomeko zonse zimene tikupangazi tili mkati mwa ndime motsatira public procurement. Ndi sitinganene kuti chifukwa ndi yaku Ghana musayipatse contract, chifukwa ndi yaku Kenya musayipatse contract. Tili ndi ma system ena amene vendor wake ndi waku South Africa. Tili ndi system ina amene vendor wake ndi waku France. Tili ndi system ina amene vendor wake ndi waku India. Anthu amene wawo ndoti anapangaso chimodzimodzi, tinalengeza, anayankha, anabweretsa, tinaona, tinayezayeza, tinaona amene akukamba za nzeru, tinapitiriza ndi amene akukamba za nzeru. Koma inu mukudziwa kuti pakadali pano dziko la Malawi lili mkatikati mwa kusowa ndalama zakunja. Ndizoona ali kuti dziko la Malawi lonongere ndalama pa izizi. Ndizofunikira kwambiri. Ku digital ndiye kuli chiopsezo chachikulu cha dziko lino. Kuyambira chitetezo cha dziko lino komanso chitetezo cha anthu, ana ndi azimayi. Masiku ano mafoni a WhatsApp afika mpaka na kumidzi. Masiku ano mafoni oti ali digital akupezeka ndi ana ang'onoang'ono. Ife ngati amakra tikufuna kuti Amalawi ambiri adzigwiritsa ntchito makina a internet. Tufuna Amalawi ambiri adzipanga zinthu zomveka bwinobwino pa masamba mchezo. Tufuna makampani ambiri a Chimalawi achoke pomalandira ndalama za hard, adzilandira ndalama za digital. Kuti afike pamene popo Amalawi ambiri akhale ndi chikhulupiriro pa masamba mchezo, Amalawi ambiri akhale ndi chikhulupiriro pa makina internet, njolinga choti atha kuzisunga ndalama zawo mmafoni, atha kulipirira chinthu pa foni. Tikafika pamene popo poti Amalawi ambiri akutha kupanga china chilichonse akufuna pogwiritsa ntchito foni ya m'manja kapena makina internet, ndekuti tafika kumene akumaitcha kuti digital economy. Kumeneko ndekuti zinthu zimayenda mwasanga, zinthu zimayenda bwino, aliyense apanga ndalama zambirimbiri. Koma tiateteza Amalawi. Tionetsetsa kuti Amalawi acha chilichonse chimene chikupangika sakuopsezedwa, sakunenedwa, sakuberedwa, sakupanga zinthu chifukwa chakuti anthu akuwauza kuti tipange zayi, akupanga zinthu zimene akumvetsetsa kuti chimene ndikupanga chili ndi chani. Kuti tifike pamenepo tikuyenera kuti tizike maziko okhazikika. Maziko amenewo ndi imene Data Protection Act 2024, ndi zimene za Cyber Crimes Bill tikunena kuti mu 2025 aparliament tadutsitsani lamulo ili. Akadutsitsa lamulo limene lizibweranso. Ndi zimene tinazo kuti Data Protection Authority talemba ntchito munthu amene atambene kuyithamangitsa gawo limene kuti ligwire ntchito yake kupita chitsogolo. So muona kuti zinthu zambiri zimene zopangikazi ndi maziko. Tikungoyamba kumene ngati Malawi. Ndetiyeni tigwirane manja kuti tipange maziko ovomerezeka, maziko olimba, maziko oti tikamabwera ndi za digital kuntundako zikhale kuti zinthu zonsezi zikuyendera pamodzi, zateteza Malawi, zatipatsa mwayi oti tithe kupanga business pa internet osaopa kuti wina andibera, wina anditonza, wina andinyoza. Munaona tu masabata apitawo Tabitha ndi Temwa Chawinga adandaula ku dziko la Malawi kuti amanyozedwa pa masamba mchezo. Sana ndina kuti timanyozedwa munthu akatuona, anthu akaona ndiye kwasangalalira, Tabitha chacha, akazungulira kuseri akulemba pa Twitter pawo, pa Facebook pawo, zinthu zonyoza anthu omwe aja. So kaganizidwe kamene kakwenera kutenga nthawi kuti tichoke pomangokhalira kunyoza Tabitha ndi Temwa kufika poti tikwasangalalira. Tufika pakuti iwo ajaso adzitha kuona kuti asamaope mugenzo kuti Temwa ndi Tabitha amasangala kupita pa internet ya Malawi kukatsekula basi azione zinthu apange Malawi football basi aziona zinthu zimene tikumalemba zonyoza zinthu. Imagine being there. Imagine you in Temwa's shoes and you go online and all you see are these hateful and these deceitful comments about you as a person. Do you think yo jajimpatsaso chilimbikitso choti akalowe gym kana kwakalimbikira kasewera mpira ku America kumene ali? And yet that's our biggest football export. Instead of us celebrating her, we are busy bringing her down because we are hiding behind the keyboard. So all we're saying is, let us move from that mindset. This is a new space. The digital space is brand new to everyone. Let us learn how to use it the right way. Let us learn how to use the digital space to build a Malawi,
to build Temwa, to build Tabitha, so that they become the global superstars that they are, even here in our digital Malawi. Ndiye inu mumati mukakhala kumakala yako a Suleiman, mukuona kuti nkhawa za Malawi zikuchokera pati? Ife kwambiri nkhawa za Malawi zikuchokera pa anthu amene amakondanso misinformation kwambiri. Anthu amene ndi amene akuona ngati kuti system imene ikubwera kuti iwapane, kapena kuti system imene ikubwera kuti iwaletse asalankhule izi asapangeze. Chifukwa ngati panali kudandaula kwenikweni kuti chinthu chimenechi sitikuchimvetsa kuti chikukhala motani, aliyense akanatha kubwera ku office kwathu, aliyense akanatha kutilembera ifeyo direct, ndikubwera ndikukhala nafe pasi ndikuti tafotokozani chikuchitika ndi chani. Ngati sanamvetsetse akanatenga madocuments awo athu ndikupita nawo kwa anthu amene amazitsata za IT, za technical, za digital, kuti kodi ambwana ukaona izizi zikutanthauza chikuchitika ndi chani, akafotokozera anthu aja kuti apapa chikuchitika ndi chakuti chakuti, iwo aja abwereno adzatifotokozera ife kuti apapa zikuyenda mwachonchi, zikuyenda mwachonchi. Ndili pano ine sindingathe kuyika mlomo wanga pa nkhani za mafuta a galimoto ku Malawi, chifukwa kuti ine ndilibe expertise imeneyo, sindimazitsata. Chimodzimodzinso nkhani za digitalization, nkhani za ma systems, alipo anthu amene amazitsata Malawi muno, amene amatha kuziona kuti zikukhala bwanji. Koma ubwino wake ndoti sinanga ulendo uno ndoti kuli freedom of speech, kuli freedom of expression, komanso kuli easy access to digital platforms. Nde wina aliyense panopo wasanduka subject matter expert, even nkhani za digitalization, even nkhani za MIS, even nkhani za analysis, because chizunguyo chikuti trend analysis platform, aliyense wasanduka expert. So ife kuti palibe vuto, lembani mmene mungalembere, koma mudziwe kuti mukamalembamo ife sitisunthidwa ngati simukutsatira lamulo limene ifeyo tikutsatira. Chifukwa tikamangoti tidzingodumphira china chilichonse chimene chachitika kunja kuti zotumphoka ndi zambiri, wina aliyense akulankhula zimene akulankhula, koma ife tangokhala pakona pathu kuti process imene tikutsata ndi imene ili mu Public Procurement and Disposal Act. Tili pa ndimeyi, tikanali mkati mwa munda tikupita uko, act ikunenanso kuti titha kuyimitsa motani, titha kuyimitsa chifukwa chani. Nde kaya enake akuwa kwambiri apanga motani, ife tingoyang'ana kuti okay nanga titani, chifukwa malamulo akutiuza ife kuti tipange act motani. Nchifukwa chake tinabwera pa mbalambanda kukalembetsa mu newspaper tikufuna kupanga ichi. Chikanakhala kuti ife tili ndi kampeni kumphasa, panalibe chifukwa chopitira kukanenera ku newspaper kuti tikufuna kupanga izi titani. Tikanakhala kuti ife system iyi tikufuna kuti tigwiritse ntchito zifukwa zina zolakwika, tikanayidulatu project ija mu magawo atatu, mu magawo 4. Threshold, amati threshold pachizo ikanakhala yafika poti siku ndilola ine ngati controlling office kuti ndidzipita kumbalambanda kukalengeza. Ndikanayipanga ti project tizinthu ting'ono ndikudzazilumikiza zinthu zija kumbuyo, ndikupeza kuti chi system ija mene chopangikiramo chapita kutsogolo. Koma zimenezo ndipanga chifukwa chani? Pali chifukwa chimene choti tibisire ayi. Nchifukwa kuyambira pa 13 September 2024 tinalengeza kuti tikufuna kugula ichi, bwerani mudzagule. Chifukwa pano kufika pa 15 kuyambira 15 January talengezanso kuti nkhanija tafika apa. Kusonyeza kuti ife tikumapanga chilichonse pa mbalambanda. Koma amene akungopangira zinthu makona umo kumanyoza, kulemba izi, kunena izi, ifetu sitingathe kuyima chifukwa kuti social media anthu akwiya motere, anthu apanga motere, pamene address yathu akuidziwa, kumene timapezeka kuti lamulo la public procurement lilipo pa internet akulidziwa. Apeza munthu wa IT amene akuzitsata zinthuzi, munthu wa IT yo waikapo maganizo ake pa chinthu ichi kuti ndicholakwika potere, abwere. Ndi munthu wa IT yo azakhale apa. Ndeno munthu wa IT yo adzatifotokozere kuti apa ayi ichi chotsani, ichi konzani chonchi, ichi panga chonchi, ichi panga. Ndizimati ife tikufuna. Koma zoti munthu ulibe ukadaulo wa IT, ulibe ukadaulo wa za digitalization, ulibe ukadaulo woti ma system amayenda bwanji, watulutsa chikalata chako ukunena kuti makra isiya zimenezo, pamenepo tisiya chifukwa chani. Munakhala kuti lero sinu mkulu wa makra, muli kunja kwa makra, mudakalola makra iyike in place this platform?
ine mu 2010 ndinali kunja kwa Macra. Mu 2010 nali member wa bungwe limene timachoti ICT Association of Malawi. Ine nali modzi mwa anthu amene kuti chinthu chimene chofunikira kuti Macra agwiritse ntchito. So palibepo chifukwa chakuti ulendo uno kuti Macra imene ilipoyo ine kulibeko ikupanga izi kuti ndikanena kuti asiyani zimene ayi ndikanayika mlomo wanga ngati nitaonetsetsa kuti technically chuchitika ndi chani. Technically ma API amene akufunidwa awo ndi ati. Technically technology yawo ikuyenda bwanji, ikupita kuti, ikukatenga chani, chikabwera apa zinthu zija zikutani. Pokhapokha ndamvetsetsa kuti zinthu izizi zikuyenda molakwika nditha kuyika pa mlomo wanga. Koma chinthu choti chifukwa chakuti aliyense akudumpha inenso ndidumphe, aliyense akukuwa inenso ndikuwe, zimenezo ndi zimene zikupititsa patsogolo misinformation imene tikuyika mpaija. Tikuyenera kuti tikhale anthu omvetsetsa zinthu kuti chuchitika ndi chani tisanayike mlomo wathu. Chifukwa chakuti pa internet paja basi tu ndi keyboard, utokhala keyboard oli ya munthu woopsa kwambiri chifukwa kuti uli mukarumu kwako ukulemba zinthu kutuluka pambalambandapo kukufunsa zomwe zija wanena zija chibwibwi chokha ayi asineyo kumango njenjemeza. So digital isatipatse ife Amalawi kuti tiluzeso pachizungu amati kaganizidwe kabwinobwino. Chimene Macra yapanga nchakuti amene ali ndi kutsutsana ndi zimene tikupangazi abwere. Akabwera moja afotokoze technically chinthu ichichi sichabwino chifukwa apa. Koma musangoti pachizungu amati throwing the baby and the bath water at the center. No. Musango tika tose nchiblanketi kuti zose zinthu zoyipa siyani musapangeso. Peni pamene ipala kuika ndi pano tapalozana. Okay, kodi apa patithopa konza kapena sizingapa konza. Okay, technically apa tichotsa. Pena ndi pali apa titapa konza chonchi bwanji pakhala bwino. Ifetu nde Amalawi amene tikufuna amenewa. Osati Amalawi oti basi muvi wa chiponyeponye basi kumangoti genda kumangoti nyoza popanda kubwera mwachindunji nkudzanena kuti system mukupangayi ikuononga maufulu apa. Amalawi akhale ndi mantha kuti tikamachezano masiku ano pa Facebook kaya kucheza pa Twitter kaya kucheza pa chani tikhale ndi mantha kuti Big Brother is watching? No. Sitingakwanitse kupanga za Big Brother is watching. Sizingatheke. Ndi mayiko mwina ochepa okhamene amaisera kuti apange. Koma ife ngati Malawi, one tilibe ukadaulo woti tingakhale nazo zima system zimene zikuyenera kuti zipange zimenezo. Two, anthu amene amapanga za online za social media chanchani ndi ochepa kwambiri kuyerekeza ndi 21 million ya Malawi amene alipo. Koma izo sizikunena kuti chifukwa ndi ochepa ndi Macra sakhale nacho chidwi. Macra ntchito yake ndi Malawi wina aliyense. Ngakhale zitapezeka kuti pali koma paja pali munthu mmodzi yekha amene akukhalapo. Macra ikaonetsetsa kuti munthu mmodzi amene adzimvera wireless, aonere TV, kukhale phone ya m'manja, kukhale internet. Mmodzi amene chifukwa ali ndi chanzika cha Malawi ameneyo ndi Malawi. Ifeyo ndeka tiononga ndalama zambiri tionetsetsa kuti Malawi amene akhalenso connected. Ndi ntchito yathu ife siyoti tipondereze kapena tayimitse anthu chifake nkhani ya Big Brother is watching ya spy machine ndi misinformation ndi chitsanzo chabwino cha misinformation. Chifukwa chakoti anthu akumvetsetsa bwinobwino kuti system yakupanga chani akanabweretsa nkhani zina zoti ife ndiwo tikambirana. Kwa chifukwa sakuchimvetsetsa komanso chifukwa aliyense akukuwa chifukwa aliyense kulemba zinthu ifeso tilembeso izi ifeso tipange izi pamene chilungamo chake chili pakati. Koma Suleiman pali nzeru kuti pa nthawi ino imene dziko la Malawi lili ndi mavuto tikatenge about 3 billion kwaja kukagulira system imene imomoti tinene kuti ndalama zitatiye ndikagule chimanga, ndalama zitatiye ndikagule tithandize madera amene mwina Amalawi avutika kwambiri pakadali pano. Chimodzimodzi ndikufunsa kuti kodi pali nzeru kuti tidzilipirabe ntchito masalale anthu amene agwira ntchito ku Macra. Pali nzeru kuti Macra ikhalebe ndi maofesi tidzipanga rent. Pali nzeru kuti Amera akhalebe kuti ali ndi maofesi. Pali nzeru kuti Sunbed adziwotcha nyama ndi chipisi pamene dziko la Malawi likudutsa mavuto osiyanasiyana. Dziko la Malawi ndi boma la Malawi ndi chinthu chachikulu kwambiri. Muli tizinthu ting'ono timene tikuzungulira. Ting'ono timene tikuzungulira. Tina sitikuzungulira bwinobwino,
tina tikuzungulira bwino tina tikuzungulira kwambiri ndese tinganena kuti chimashini chonsechi chiyime chifukwa choti mawiro awa sakuzungulira pamene kuli mawiro ena akuzungulira. Ngati makra ikupanga chinthu chimene chili mu mphamvu zimene zinapatsidwa, section 4 ya Communications Act imanena za duties, powers and functions of makra. Ngati zinthu zimene zili mmene momwe zikuchitidwa ndekuti bungwe la makra ngakhale dziko lililonse likuyaka moto kolatani, koma ngati lamulo likutsatiridwa musadandaule nayo makra, muzidandaula ndi aineka masekta ena ndi enawo kuti akupanga chani kuti akonze mbali zawo. Aliyense ali pa mpando wake, aliyense ali ndi gawo limene akuyang'anira. Kodi ife ngati amakra tikuyang'anira gawo lathu bwinobwino, zinthu zikuyenda, makampani akupita patsogolo, kodi kumeneko anthu akutetezedwa, kodi kumeneko makampani akupanga profiti, kodi kumeneko ife ngati amakra tikutha kupanga profiti tukabweza kuboma? Ngati yankho lili asiyeni amakraja apange. Ngati kuli kwina ndi kwina kumene zisakuyenda bwino motere imene sinkhani yoti makra ingayankhepo. Ngati kulibe fuel, ngati kulibe fertilizer, ngati kulibe mankhwala, ngati aziphunzitsa kulipiridwa pa nthawi yake, ngati kulibe madzi akumwa, imene sinkhani yoti makra ingakepo mlomo wake. Chifukwa lamulo mu section 4 ya Communications Act simakamba zimenezo, imakamba kuti makra muzipanga izi. Nde asiyeni amakra ayende mu njanje yawo imene ili mu Communications Act. Akaphochola mu njanjemo, then you should fault them. Koma ngati akuyenda mu njanjemo ndipo train yawo ikuyenda bwinobwino, awombeleni m'manja, ayamikireni. Chifukwa china ndi chimenecho chakuti mu chikhalidwe chathu kuyamikirana chimakhala chinthu chovuta kuti chibwere, koma kutsutsana, kutonzana ndi kuchepetsana. Ndi chifukwa yake mavuto oti sakukhudzani nyumba mwanu, koma mavuto ali kwa aneba inunso musakazingire chifukwa aneba anu agona ndi njala. Moyo sumayenda choncho. Nde ife tiloleni mpaka nali pano titha kukwanitsa kugula zida zimene zitithandizire. Mu budget mwathu zilimo, sizikuononga budget, sizikuononga profit, tili bwinobwino. Tikupanga zinthu zimene zikutsatana ndi malamulo. Ngati yankho lili asiyeni amakra apitirize zimenezonso. Lilipo dziko lina lake mwina m'mayiko amene alizungulira mu Africa muno limene lili ndi platform ngati imene? Mayiko ambiri mu Africa muno amapanga zimenezi. South Africa amapanga, ku Zambia amapanga, ku Tanzania amapanga. So dera la digital sikuti munthu umangoyendamo kumangoti yavi upanga zinthu zimene kupanga chanchani popanda ena yake kuona kuti chikuchitika ndi chani, zikukhala bwanji, sizimayenda choncho. Ife moti tikuchedwa, nchifukwa ndanena kuti tikuzika maziko, tikuyamba pa maziko. Anzathu ali ku roofing level, achina Rwanda, achina Kenya ali ku roofing level, sitingalimbane nawo. Koma ifeyo tidzafika tentike kaye maziko athu abwinobwino mmene tikupangira pang'ono chifukwa tikudziwa kuperekedwa kwathu, tikudziwa kufupikidwa kwathu. Koma sitingangokhala kuti ndife osauka, ndife otere tisapange ndikuti tikuononga generation imene kubwera kutsogolo idzapeza digital Malawi wolakwika, amene ajaso adzagwiritsa ntchito molakwika, ndi tidzaonongeratu dziko. Pamapeto kanyu mina pomaliza pazonse Malawi amene akuti uonera pakadali pano ali kuchitipa, ali kuti ena mwina ni Sanje, ena mulilongwe, ena kublanda amene apindula chani ndi ndondomeko imene? Amalawi apindula chifukwa chakuti tsopano bungwe la makra likhano ndi upangire woti litha kumathandizira kuti kodi tikamalowa mu zimezi za digitals tiyende motani. Kodi nkhani zoyipa, nkhani za Facebook, za fake news, nkhani za misinformation zimaoneka bwanji, zimakhala motani. Ife zimene tiphunzire pa system imene tipitaso ku Ministry of Education tikakhale nawo pasi kuti maphunziro aku primary muonjezeremo kuti ana aziphunzira zinthu zoterezi za digital. Tipitaso ku Ministry of Education kuti maphunziro aku secondary taonjezerani izi. Kale muja tinayi ndi civics nkatiphunzitsa kuti titholoka bwanji pansewu, chifukwa magalimoto anali ochepa amayamba kumene. Ukafika pa zebra crossing uyang'aneko kenako udutse nsewu. Nthameneyi cha civics inkapanga zimezi chifukwa nkhani za magalimoto zikungoyamba kumene. Chimodzimodzi panopo zimene tikunenazi zakuti tipangenso civics ya za digital. Ana ali kumbuyo nawo saphunzitsidwe kuti kodi
utha kumoloka bwanji zinthu za digital si ife ngati Makra sitingakafike kumene kuti kukapereka upangiri ku Ministry of Education ku Malawi Institute of Education ngati ife tisakumvetsetsa kuti zinthuzo zikumayenda bwanji zikumachokera kuti zikupita kuti ncholinga kuti tisinthera mulo tisinthe regulation tibwetse strategy sitingapange zimenezo ngati tilibe kuthekera kwakuti tikutha kuona zinthu zijoti zikuyenda bwanji pachizungu akuti monitoring ndi nkhani ya monitoring ndi nkhani yoti ndiyofunikira kwambiri kwa ife ngati regulator ncholinga chakuti ntchito imene tikugwira idzitsatira chilungamo cha zinthu mmene zikuyendera tisamangolota kuti no tsekani no panganize panganize chifukwa zimenezo tiwonongadi maufulu anthu kwatifuna kuti tidziona kuti zikuyenda bwanji ndikupita kwa zizatuta okay titate tipange chonchi cholinga Consumer Protection Section 151 ya Communications Act koma tukira ntchito malingana ndi ma duties and powers and functions Makra mene inaperekedwera mu Communications Act kumapeto kwenikweni tsopano kwa zonse ndondomeko imene ikubwera kuti angosaya miyezi 6 kuti tipite kuchisankho si njira yosololera ndalama kuti zithandize mwina pa campaign mene mayendera pachizungu amati public procurement ndi zinthu zoti zimayenda pang'ono kuchokera panopo kafika September mwene itokhaso kuti contract ife ndi makosa nawo sinasayinidwe tasiyanaso kuti sitipitirira limodzi kumbukira ndinoti tili mkati mwa ndime sitinafike pamapeto poti contract yaperekedwa tasayinirana nde kuti kuti solole ndalama kuti zipite kwina zikatere mpato umenewo apapa palibepo ndiponso mmene zimayendera za public procurement kuti ife tifike poti tukasolola ndalama nditi kanangopita kuseli kwa nyumba osabweranso kumpanda kumaita kuonetsera kuti afuna kusolola ndi awa mwina izi zikukhala zowadabwitsa amayi kuti public procurement imakhala chonchi chifukwa chakuti bwina ndikoyamba kuti anthu ambiri akuonetsapo chidwi pamene zikuyendera mmene kampani imodzi ya boma ikugulira zinthu zake koma makampani ena osewala amapanganso chimodzimodzi amalembanso m'manyuzi amapanga izi komano panopo chosangalatsa chakuti tapeza bwalo ngati loti ifenso tili ndi mwayi ngati Makra kuti tifotokozerere palibe chifukwa choti tithawe palibe chifukwa kuti tibisale palibe chifukwa kuti tioneke ngati kuti sitikufuna kuti timvere zimene anthu akunena nchifukwa tikubwera poyera unena zimene munena zoti ndizoona tatsata ni ndondomeko yake mubwere tikhale pasi zimene mukunenazo ndizoona tiye tipange chonchi ifenso ngati Makra tikutsata malamulo athu kuti awa ngati pali pamene mukuona kuti taperewera munena kuti Makra yaperewera palamulo ili apa pamenepo ndeno tiye ntiyime koma zoti tingangoti basi kuti anthu ambiri akulemba izi akulankhula izi ndekuti sitifika kutsogolo kwa ndimeyi tidzingoyima palipo chifukwa tsiku lina lililonse munthu wina wake alemba chinthu tsiku lina lililonse munthu wina wake alemba chinthu sono ife ngati abungwe la Makra tili ndi plan tili ndi strategy tili ndi budget body yathu inapanga approve ST secretary to treasury mwini wake wa kampani anapanga approve kuti wonongani ndalama izi pangani ndalama izi mudzandipatse ndalama izi ndi ma approvals amenewo pogwiritsanso ntchito malamulo ena ngati tikupanga zinthu zimene zili pakati apapa ndikuti sitinalakwitse china chilichonse. Makra Director General Daud Suleiman, we wish we had more time on this subject because yakodola ndithu chidwi cha Malawi koma ndikuthokozeni kwambiri chifukwa cholola kubwera program imeneyi ya Times exclusive ndithu nkuwaunikira Malawi pa nkhani imeneyi ndikupira kuti mafunso ambiri mwayankha ndithu koma ngati aliponso mafunso ena tidzakuyitananiso kuti mudzayese kulongosolanso makamaka pa nkhani zimenezo cholinga yake nchakuti tiyendere limodzi pasakale ndithu kusiyana pamene tikuyenda makamaka mu ndondomeko imeneyi. Langa dzina nditaonga Sabola tikuthokozeni chifukwa choti munali pomwepo kufikira Sabata ya mawa tikuti mwakoma nonse pirizani kwa maprogramu